Amin. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono dohatani Tuhan Jehovah, idama ahu, apala ausa diri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalulu ini parmahat di punguana ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa na sumurung. Tamadon yan hona uhum muhami alani garis ni rohanami midahatam. Alai saisi sama dosa nami jala salpuhon sudi pabahenan nami nahurangi. Sayunang usati asini roham sian hami. Saita baima pasu-pasum dohot gogo nasian banua gijang tuhuriam. Asa hupuji hami ho, dung malua hami sian pardangolan na dihasianganon. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel pertanyaan ngata di Bornginon, imanatar surat sian 5 Musa, bidu 15, mamuka sian ayat 12, sahat rodi ayat 10 alu, hujahama di tonga-tongata. Tungsura mengadop diho dongamu sahalak heber bawa manang parupuan, ikononom taul leleng na ibana mangula diho, tole papituhon ikon paluamu boti ibana sial labungmu. Jala tungsura di paluaho ibana boti sial labungmu, dang jadi rumar boti ibana paluamu. Ikon buas pangalehomu tu ibana sian biru-birum, dohot sian pardegeamu, dohot sian pangilangamu anggur, sian luhut naung pinasupasuhon ni Jehovah debatam tuho lehonomu ibana. Ikon paingotingotomu hatobat do nangho na jolo di tano Mesir,
gabe ditobus Jahoba de Batamho, alani ido ubahen hutonaho tuho hataon sadarion. Alai tungsura dohonon namadoko, dang dipangidoro haku naing malua au ruar sial labungmu, ala holong rohana midaho dohot mida isini jabum, ay sonang rohana di labungmu. Iko buatomu masada sigirik, jala turaomu pinggolna di labung pitu, asa hatobamu maibana rodi saleleng-leleng na, tu hatobamu paropua pe laos songonido bahenomu. Unang poladok roham ala paluomu ibana boti sian labungmu, ay silopit sian gaji ni halak si pangan gaji, pinangulahon na ho onom taon leleng na, jadi pasu-pason ni Jahoba de Batama ho di saluhut na niulam. Ima sahatna, martua donatu mangihon hata ni de bata jalano peopsa. Amen. Asini roha madihamu doho dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita. Oras. Atani debata ujahan jamita manang renungan di pertanggiangan di mingguan tersurat mai di sada Petrus bidudua ayat 10 saharo di ayat 10 tabuka bima bibelta jala tapai hutihuk songromma hatani tuhata uduk mahamu maradupon nasa uhum nasinuan di hazul maun alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pergijam nang maradopon panguhum aka nasinuruna mamisang aka sibahin na jahat alai mamuji ia siula na dingkan ayodolomon ni rohani debata naing ma marhites sian ulaw na dingkan popa amuna hautoon ni halak na hurang roha ay akan naung malua duhamu alai unang ma pinake haluaw ni mangodingi hazahato songon akan naposo ni debata matahe marhapatunon mahamu tu sasudi haholongi hamu akadongan habiari ma debata pasangap ma raja olat nido hatani tuhata hita na dihaolongan di Tuhan Yesus Kristus di bagasan obason marparsaurak kita doho ibana marhite-hite pertanggiangan nang marhite-hite hatana. Petrus memberitahon berita nauli ima tuhala Jahudi
na tinggal di hutan ni halak. Maneng memberitahon berita nauli tu halak Yahudi perantau na meragam-ragam ingananna na buhi berengota nang di Turpuktai. Jadi molo mangulu halak di hutani akan merasing doh ibana totuna adong do aga perbedaan. Adong do aka aturan nasohia binege. Maneng adong do panggonggomi na jupangan na disi so sa bangsona, so sa ugamona, so sa ulona. Jadi marhite-hite Turpukta di paingok mahuriai maneng jemaat ni halak Kristen na diluat ni halak tinggal. Di dokom ma di bagasa Turpuktaon uduk mahamu tu uhum nasinuan ni hazol mau. Lapatan na disi di namangolu nasida di luat ni halak ikon uduk nasida tuaka aturan peraturan undang-undang manang aka ada istiadat dohop nang aka uhum di hutan ni halaki. Jadi di dokon halak Batak si soluk-solu do naroina labatan na ikon namagihut tu namasa di hutai do ulaon na. Jadi dia kaparada tu tapi di hodol-hodoi asa anggiat kita ba majupang di sima. Alai naing takas dohonon na ikon merdasorhon hatani debata. Jadi moloy do kon huta tauma mangulahon na jahat buhi ninna di hutaon di Pontianakon. Tapi hita halak Batak halak naro jala parugamo Kristen. Buat do hita menanggapi sesongoni uduk do hita tu songoni. Jadi marhiti Turpuktaon di dokon tuangka panguhum maneng tuangka uhum nasinuan ni hazol maun namar harorowan sian hadingganon ima sian debata. Jadi molo di hutataon maneng di Pontianakon aka ahama ada nata jupai asa boi merdalan aka ada istiadat di Pontianakon molo talanggar berarti hita na egois na olom mabahin ada na maneng aturan na sadil molo lau hita tu hutani halak ahdo na masa disi molo somaralo do hatani debata uduk matusi ido na didokni Apostol Petrus tuhuria maneng tu angka jemaat na mangarato maneng nalao tu luat na asing uduk mahamu tu uhum tu nasa uhum nasinuan ni hazol maun alai bermakna positif ada istiadat norma-norma ima namasa di hazol maun diluati naso maralo naking tuhatan ede bata alani do diuduti naking alani Tuhani. Jadi dasorna molo uduk pehita alani Tuhan do. Molo taoloi pe norma-norma kehidupan di suatu luat mana yang disada huta alana uduk dong tu Tuhani. Nang marado raja perhuaso pergi jampe nena. Jadi angka raja na panggonggomi ikon songoni manang hita nang uduk tunasida alai marharoroan sian haroro ni Tuhani. Alam molo marharoroan hita tumbuapi uhum nasida tumbuapi dendam nasida maradupon hita molo dianggap hita alona alai molo tapatupa do ima holong ni roha haudukon marhiti-hiti hatani Tuhani nadingkan parangi nadingkan totu
gabe mengulur hita di bagasan ima sosial norma-norma kehidupan nadengka. Jadi gabe adong manang permuluan na mabuat ima kehidupan nadengkan maradut pon aka halak na asing diluati. Nang maradut pon panguhum aka na sinuru mamitsang aka sibahin na jahat. Ita kasdoi komanat kita di tonga-tonga ni ngulu taon mapertibakon ima sipilitota di nguluta. Jalan sidalanata di nguluta. Aung do panguhum na jahat adong. Adong do panguhum na mamisang sibahin na jahat adong. Adong do panggonggomi na dua na king songoni adong. Jadi dilehom manang bisuk tu halak Kristen di hati hai nang dibaga seperti kianom maparado pon namasa di hasianganon maneng diluat ta song pangarato hita tu pontianakom asa tabiring ma aka panguhum na mamisang sibahin na jahat. Jana tu si mahita uduk. Unang tatulupi na jahat. Alay tatudang homay sebagasan permuluan. Ayod dolo mo ni rohani di bata. Di ayat 15. Naing mamarhiti siyan ulaw na dinggan o paamuna hauton ni halak na hurang roha. Takas dong di pasahati tuhita memang perjuangan na rumit do. Manang perjuangan na hacik do. Buama akan na hurang roha maparadupun hita. Akan auto maparadupun hita. Tadoko B iulahon A. Tadokon A diulaho B. Baru kita maparadupun halak sesungguhnya. Baru kita maparadupun molo di keluarga tasongoni. Tadoko tu geleng tay A. Abe diulahon C manang nabi. Adul siyan na tadokoni. Molo na dikembakoni bana do tadokon A. Ape gabe tambay mana gabe C alani bisukna tidak jadi masalah. Ale molo adul do dohon na tadokoni songon dia do hita lau paingoton na sida. Siyan muruk ni roha do. Manang siyan dendam do. Manang siyan emosional do. Manang siyan pukul-pukul do. Alay turpukta paingoton. Tuaka jolma na mangulaho songoni popaamuna ma. Popaan ima paturehon marhite-hite na dengkan. Jadi molo tabay ibahin halak tu hita. Ima nasotama diluaton. Dibay parhutau tu hita naso denggan. Ikon popaan tado na sida marhite-hite parangin na denggan. Asa muba na sida siyan hauto onnay. Dang marhite-hite perhuman, dang marhite-hite kekerasan, dang marhite-hite akalan na asing nay, alay marhite-hite ima parulaw na dengga. Jadi marhite turbuk taon takasma mauldoy ulahonoton di ayat 15 di dokon. Naing mamarhite siyan ulaw na denggan popaamuna hautoon ni halak na hurang roha. Aka naoto, aka parangin na sudenggan, iko diajari. Di baritahon barita nauli, sopola di baritahon di si hatani maneng kata Tuhan Yesus. Alay siani pernguluan tak karakter tay nung ngata patuduh be kehidupan perbuin na marhapor siya untuk Yesus. Ido na pinangiduna di bagasan turpuko. Jala marhite-hite ima gabi betah jolma maradopon hita aladino king iturpuktay adong madisi abudak maneng adong madisi hamba ninanaki pangurupi onom taon leling na mulaulaon
alai dungonom tau ni Roma tuan nai mulak mahamu ninna alai roi bana dahong tuan ni sod doa terus betah alawa burju tuan nai dipatu panadingkan ibana pe titik kidisi burju ibana mula-ulaun ala lima Roma tuan nai museh maneng hidup nai di jalo mana si dai sommahamu sampai marujung ngulum di sommahoina bekerja puhado asa betah ima marhiti-hiti turpuk tahun saya patu paut taru nadingkan maralohon nah kurang roha saya patu paut taru nadingkan maralohon najat asa betah kita tinggal di son jalan nasida pema paralo kita akan mubah nasida marhiti-hiti natapatupa imana king ulau nadingka alai akan mula malua dohamu alai unang ma pinake haluoni mangodingi hazahat arong dohia sarita binege manang nahula sarita pe manang nanyata pe ibadah nung ngasih tua alai masa mana julu ribut hakabipi teroi bana ngawe pedita isomaho apa mengelupi nasi daina ibu kebajuna ita gili dan makan berarti selingon ita budi honi bana do ula-ulana naroa marhiti-hiti tohonanna situa boido masai nang aka pertohonan na asing nang aka ruas di huria pe boy martabuni ibana di komunitas ni Kristen alai parangenya bukan Kristen alanido adong panggonggomi sian Buddha madokon saya memang yakin tu surga do halak Kristen nebana Yesus do Tuhani debana Buddha mengatakan alai ala hubereng pangarahoni hal Kristen dan hobar tu Yesus Kristus gawe orang uloy mana masuk tu Kristen pimpinan di Katolik pimpinan di Buddha doi nama dokone melihat karakter itu saya tidak mau masuk menjadi Kristen nebana. Jadi alangkah baiknya saya menghidupi apa yang difirmankan Tuhan Yesus saja tanpa masuk saya ke dalam komunitas kekristenan. Madu imana. Jadi marhiti-hiti turpuk tahun neng takas dituntut sian halak Kristen ima parange namalua, parange yang merdeka di dalam Kristus. Parange na merdeka di bagasan Kristus dan pakyonna parange manang kemerdekaani haluauni laho madigi hala. Dan pakyonna parange haluauni laho patu panajahat. Jadi ketika orang Kristen ditiki si Petrus di son molotung pepanggonggomi nasida di luar nasidai unang gabe patu panajahat. Unang gabi patupa aga harorangon alai patupa nading gamai bana di luati ido di dokot turpukton akan nong malua dohama alai unang ma pinake haluauni mangodingi hazahato jangan memakai kemerdekaan yang daripada Tuhan menamudihon menyembunyikan kejahatan. Boido masai alanido adong aka istilah-istilah ni perjamita maneng istilah-istilah ni halak bata Kristen katipi doina ala holan dikatipi doi bana Kristen parangena dang ulon nadang hazahatod do di parangehon dang panggonggomi do pe ibana nu ngahazahatod diula apalagi ma panggonggomi jadi takas di dokor diturpuk tahun ketika kita hidup di tempat orang lain di ruangan nih halak na asing
manang diaka komunitas ni akan berbeda doho ita, orang yang merdeka di dalam Kristus, naung malua, akan naung badia, akan naung suci, marhiti-hiti Tuhani, ikon ulaw na dinggama, ulaw na. Songon akan aposo ni debata matahe ninna. Jadi aduldo sian hazahato. Aduldo sian parange narorang nake. Jadi unang dipakai Kristen itu hanyalah senjata bersembunyi. Mana yang masuk gabe ruas ni hagabepi asa arong madidi anak kokuhaduan, molo menikah adong, molo modingau adong mananom, hanya begitu. Tentu itu juga kejahatan, keinginan duniawi. Alain yang memerhiti-hiti yang merdeka, kekudusan. Memang saya adalah bagian dari ciptaan Tuhan yang sudah diangkat dan harus menghidupi ulau nadinggan dingoluna. Komunitas-komunitas kekristenan di hutomai hobar tu lomoniroha ni dibata hapor siau tu ibana. Di ayat 10 pitu di dokon marhabatunan mahamu tu sasudi. Artinya menghormati sudi halak, menghormati siapapun di tonga-tonga ni ngoluon. Unang alam mamora dihormati. Ketika dah miskin tidak lagi dihormati. Ala songonna dengan selilingon dihormati. Ape dung arong sautik na tergores di roha dang be dihormati. Di bagasa turpuk tahun idokom marhapat tu malam hamu tu sasudi. Semua orang, baik itu tuan, baik itu aka pangurupi di tonga-tonga ni ngolutaon, ikom menghormati marhapat tunon maradupun nasida. Jadi orang Kristen habe ikon patudo hormat maka tahaipe pasahaton hatana pe pasahaton na di rohana pe sian hapatunon unang sian naso menghormati, mana yang menepelikan orang lain. Jadi diajak kita rupani asa berpikiran positif. Jadi ketika oto dongan unang gabe didodoni lam tabauto alai diajari mamarhiti-hiti begini diarahkan sopola mengurangi hasangaponna di peredatuni pikan songonido arang iboto horo pe ala poso arupani buido masai di tonga-tonga ni perenguluano marhiti matrupuk selalulah melakukan menghormati pasangapon maneng hapatunon marhapatunon tu halak maneng naisebe unang gabi bais ala susaugamo gabi bais ala tak anggap misalnya dia haram maneng dang sahorong do hita gabi dikucilkan disuadahon daung semua orang ciptaan Tuhan ikom marhabatunan hita maradupun nasida sopan patun marpakuling bersikap do akalan na asik haholongi ma akadongammu naking secara keseluruhan sonari secara sesama saudara kasihilah saudaramu saudara di dalam keluarga saudara di dalam gereja saling mengasihi. Habiari madebata pasangak maraja akaraja panggongkomi marhiti-hiti parange na marhapatunon naki alai digijang ni saluhu nai dang nama buat roha hita tunasida maneng tu halak
alai marhite-hite na tahabiarido Tuhani di bagasang ngoluta dan tahaporsiai nunga malua au de bahe Tuhani alani parangeku iko parange na baluahu nama di ngoluon nunga di pasu-pasu Tuhani au iko nggabi pasu-pasu nama au tujolma iko nggabi pasu-pasu nama au di tonga-tonga di hutaku di tonga-tonga di jabuku di tonga-tonga ni arisaku di tonga-tonga ni angka parsahu tauku be tu sido hita di jauh akamang akainang nang pe adong ka perbedaan di si diajak hita muse asa berpikiran positif ima parange na marhaluaun na sian Tuhani bersikap merdeka na marhaporsiau tu Tuhani menganggap semuanya adalah perbaikan maneng proses maradup Tuhani arong do naoto iko najaran arong namalo iko begion unang naoto sosi ajaran namalo sosi perguruan so naidok ni halak bataki jadi naing mana malo gabi mangajari naoto olo diajari alani marhabat tu nomma tu sasudi jala digijang ni saluhu nai habia rima Tuhani. Amin martangi yang mahita. Jehovah debata amanami namar habangsa di banua gijang. Mauliati Tuhan di bagasar bornginon. Di pasu-pasu di ramotiho habi. Di gandi basamdo. Nabui pasahaton hami tu bagas coroon. Martangi yang Tuhan. Mangido. Dohok makamulatihon dengan dibasam naung sahat Tuhami. Di bawah horo takas Tuhan namasa di ngulu nabi. Genup mersada-sada ruas nihuria. Di bawah horo Tuhan namasa nang di pergumulan nabi. Genup mersada-sada ruas nihuria. Di sodo hami di borngino Tuhan ro martangiang tua dopamu. Songoni nang nama bigi hatam asa saya toktong hami di bohaliho pos dorohanami ali zahuba di namar tangiang hami gadu mersada-sada noaing nang akalan na asing di tangiho kodo hami jala pasahatomu do alus ni tangiang nabi jala dipangidoho hami Tuhan asa maparangihon na dinggan di ngulu nami maradup penajahat na pinatupa ni halak petuhami. Apalagi mali Tuhan molo di batu pahalak na dingkan tuhami say toktong dohami pasangapon guarmo jalama balos na dingkan marhabiaro tuho. Asimaroham mali zahuba utangi okami do hatami kongkomi mahami marhiti todim asanggia boyhu parugui okami di ngulu nami songon halak Kristen hami jala songon halak naro hami tu 2 ton asa huparoha kami hubere kami merbisuk kami mempertimbangkan akan masa di 2 ton na mungkin maralo maradopon hatam asa boy hami Tuhan memilah-milahi alamulo adong pele Tuhan akan ay baru paruhuman maneng tata norma-norma kehidupan ada istiadat di hutan namion boy hami uduk tusi ala namarhabiaran dopako dang ala namarhabiaran maradupon nasida pos doroana mele Jehovah naung ipasahatoro tua karwas ni huriam di Pontianakon ima angka padaraman nadingkan jalan marhite-hite ima pasu-pasumu nasida alanele Tuhan saya toktong ma pasu-pasu hodi tu zaluhut halak batak di luak namion asa saya toktong ma parangi nauli parangi nadingkan na marhaporsiahon tuho unang ali Tuhan ma parangihon ima parangi nasotama gabi haguturo ni maradopon ima huriam hakabibi nang maradopon habatakon nabi
ada istiadat nabi songon akan ang pinasupasum kami di pasatoro tu kami ada bata boido hubungan kami tu dua ton jalah pakai kami alainang pola di orai hala kami lahu mangulahoni asin roham dole Tuhan alanele Tuhan namar mulia doho habi di pasatoro saluhuna akan adingkan di tonga-tonga ni ngolunami talumubi male Tuhan di pajong-jong hodo huriam di tonga-tonga ni hutaon ima hagabipi boihu pakai hami hasukur nabi di son maka jong-jongkon barita nauli dengan do basam di hami jala partahaton nami mai alamar parangi hami hobar tulomone roham pos do rohanami di si tangiom mahami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin marede mahita. Mauliate mahopasat kami tua dopa muali Tuhan ala dilihok kodope Tuhan di hami tiki mar persauran di bagas sadari manipat ale Tuhan jalaboi hami mangula siulon nami di parhasiak kodope ngulu nami ale Tuhan sahat diobason suang-songoni namar pungo hami di bagas joromon napatupaho pertanyaan suang-songoni nang dongan nami ruas ni huriam tongon nasida le Tuhan di bagas nasida pe mangulaho pertanyaan Tuhan debata namar habang sa di Banua Gijang sa sudinay asidot horang rohabon na pinasahap mo tuhami di na mangulaman ipat kami sa dari le Tuhan mangido kami tu adopan mo sayang giap mananiwala nami le Tuhan makorhol lo mo roham unang maholan ala ni hagigyo ni diri nami paso-paso mal Tuhan naniwala ni tangan nami sayang giap mali Tuhan paso-pasoi boy hupake hami di na humaliak kami nang tu diri nami sa diri pele Tuhan Tuhan debata namar habangsa di Banua Gijang ido tutuali Tuhan sayang giap mahami jolma nagabe boy mangurupiak kadongan nami gabe parasi roha hami tu kadongan nami nasing jut do di ngulu nami on ali Tuhan makilala hami sian hadirion nami jolmana pistar hape sabutulna ali Tuhan jolmano todo kami alani di haton nami li Tuhan ajari kami ali Tuhan asa ulu kami marsiajar to kadongan nami no malo siak kami song-songnya ka jolmano malo siak kami li Tuhan say ulu mahami marsiajar ulu mahami diajari ali Tuhan nang kami pe ulu ma marsiajar tu nasida di batang namar habangsa di Banua Gijang molotuk pede akar parbinuatan di hami Tuhan unang mamakor hong gijang ni rohay di hami alay parbinuatan nani ali Tuhan
gabi bohal madihami jalasagi hunon nami matuak kadongan nami na mamarluhan ali Tuhan. Tuhan di bata na marhabangsa di Banua Gijang, songsonin ang Diyo bason ali Tuhan, niyang alam denggan di lamang ni parngulon nami ihima na mga dobi pandemi corona COVID-19 siya. Alay tong dope mangido hami tu ado pammo ali Tuhan, asa buhay niya na ali Tuhan, mangido hami tu ado pammo sa puhom ali Tuhan, asa unang gabi gamak kami ali Tuhan na mga dopi di parsauran ning ulo namion. Suang-suang nila Tuhan nakto pamarita nami lihod din nasida bisu asa marbisu nasida lo mangatasyon nila Tuhan. Suang-suang yang diakka dokter manang paramedis nila Tuhan. Nasida dugas na paling dijula nila Tuhan lo mga dupin na masaw. Tuhan, jud do kami tarhatotong nila Tuhan. Ala nung agudang nila Tuhan aka paramedis dokter nok perjulo marjungulu ala ni panahiton ala ni mangido hami. Asa homamalion hagogon di akka keluarga na tininggal honna. Tuhan di bata na marhabangsa di Banua Gijang. Suang-suang nilito hamadok molati do hami tuwa do panu. Di nang ulo ruas ni huriam dua halak mamilhod diri na gabidongan nami marhalado di huriaon ali Tuhan. Alay mangido rupe hami tuwa do pamu ali Tuhan. Asa ukap rohani ruasmu ali Tuhan. Lahu mamilhod diri nabi gabidongan marhalado di huriam Diyo bason ali Tuhan. Huboto hami dulu Tuhan. Dongan nami marhalado di wek Bethesda, wek Estomi, nang wek Exaudi. Tuhan, pabakit masyan nasida ali Tuhan, asa ulo nasida mamilihod dirina ali Tuhan, dia dopammo, lau mangula ulawmu. Tuhan di bata na marhabangsa di Banua Gijang, suang-sunguni ali Tuhan di akka, mulai padita nami, Bible Pro, Diakonis, seding natong mangulahon ulon nasida, pargugoy nasida ali Tuhan, asaboy nasida ali Tuhan padimud-dimun hami ruas na jala para ratong barita mi, barita na ulit tuwak ka na sa manadda horo pala Tuhan. Suang-suang nila Tuhan diyo basoppe, mangido rupi hami tuwa do pamudiak kaya nakon nami, na daw siyan hami manang najonok, tuho do pasaton nami nasida ganuk marsada-sada, asa homali Tuhan na mga ramoti nasida, ala na hodo ama di nasida ali Tuhan. Suang-suang nang dangkyak kanakon nami do Tuhan, nong ditikina ikon marhasohotan manasida dakupoto hamil Tuhan ala niyaha dinasida dang dapot nasida rupiak kasirok ma pos dorhana mina patuduhonom mutu nasida ganuk marsada-sada. Suang-suang nila Tuhan diborngin na holomon mangulom mahami di podoman nami lau mga lagoga sa margugo hami lau mga mangula sulon nami di manugot nyari. Pasat kami madaging dohot di nami tu adopa mulai Tuhan ala dak kupoto hami ahana masa tu hami ganuk marsada-sada. Jala padao tapar homasiak kami akapar marana li Tuhan. Nabi nani sibolus be molotung adok pele Tuhan dia kadongan nami. Nanaing marsakap kurang dengan tu hami sudah itu rohana sida. Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gijang. Mulate mahu pasat kami li Tuhan tu adopamu. Dia salatik kina pinasahmu tu hami. Dilihat kodo beli Tuhan di hami lau mangetong ari-ari ngulu nami. Pos dorhana mili Tuhan, napasato mo do penau dengkat di bagasang ngulu nami. Tangyang naman hupasat kami hola mga sahon guarana mo Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami mau liate madiho. Amen. Tatangya koma piliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Podo aroroan ni salut siliholehon na dinggan. Dod nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masenalehomi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwa na husus di julong. Pasu-pasu majala ramoti asa parasiang hami pilihanon.
pati bulhon harjamu itonga-tonga di huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam tadahami gudang ni sileo-leom itu hami, asalam gergir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan Nabi. Amin. Rap mahita mangido di tangiang alea manani. Alea manami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarno. Romah raja. Si saut malam meroham di botongon songon na di banua gijang. Lea matuhami serarohang uluat siapari. Sesa madosa nami som panesa nami. Di dosa dinongan namar dosa tuhami. Unang hami tugiyo tu pangujunan. Palua mahami sian pamago. Ay horo na punah harajaw, do tagugon, rodia sangapos sa liling nililing na. Amen. At sinirohan ni Tuhan Jesus Kristus, do tolong ni rohan ni debata ama, do persauran ito di purbadia mana mga ramoti, jala na mamasu-masu hamu sa luhut na.